ne bamura kona baiseke abamura na baiseke masenia baseni muchora ba muntu kubwata abamura muchiabu abamura boli abamura tali abamura mabere kama kobobo bande bali gose maguru abamura boli bamura bisora bamura kona baiseke masenia okosenia okubeke bintu byabo bya kabisa nyuwe omochi bakora byo omochi pi liwe libona mono lereza matukalero abaiseke na bakora byemechi mechera beto kwetereza abaiseke kana bamurambaro bamura kona abaiseke masenia basen muchura ba umusi atebete kiye ko rende bono bugina ndateze naki tangeiri bamura bange tulete to ichore kongo tema baisanire nyirokwe naringo mayaite ko bwa ko rwasero gito yaora bamura babisankoro data abamura nakana abaiseke leo nawe achiga ikira iko bakora byumucyora base kero mutabare rete ngantale konyora rende iko Bagaka ninjo rembe, ninjo dorombe, mangana matu, bagina ninjo.